Амма лугар улахан методическая кемпирия болла. Букиннерге амма лугар итиллары турар олонка хыгын черчетинен олонка хыга аммага эпас утум салганыта сайдар сагахтар ден билим методическая кемпирия болла наста. Он тордистоглюн итиллар республика тяга кемпирия барта уона гасулустанунна жукускай кораттан үс-үс чекаринга кийкелен кыттынылла. Окурду кытачылар ики күн устата саха омогун төрөбүт тылын, төрү түгестерин, культуратын, улуу эмнебут олонхо сайдыытын саактарын түстүр улахан тэрэхенерге кытынылар. Тэрэхен олонхо эникнин түстүр пленарный муньяктан сааланна. Улахан Муньяха бирдай дулахбыт олонхо билим Чинчер институтун лингво-фольклористика салатын салаятчы тыл билимин кандидата олонхоот Юрий Борисов кытынылла. Уонна күн бүйүн утуруганан аммага 115 олонхоот үскү жыбытын билим дияканада улата аммалар биге 115 олонхоотта була жыбыты бит. Алты бир, экес курдук бен үс темир масуга бар болоса жыбыт, эчене бола осталыкта оху хаджыт бар болоса жыбыт ген. Мына тагатын атакка, бу алоха аяк болбадах, атын улустага холоттокка бияха, үрдэ арбаға олонкоотына жыбыт бит. Конференция чаршысынан арас мастер-класстар, урантарбақтақтар бұстапқалара, төгірік осторлар тәрелінілер. Онтын олонқа ғығыран Аллах білім методическен конференция олығының үлеті 15 қайсқынан ұдылынна. Манна 6-19 эксперт 200-тен тақсы күтті ачулетін сыналатылар. Бұқаз берді доклады жүллектері, ете болар бұл қолыбыра конференция бір улахан қолыбыра сөрін сетехейте, келбіт делегация бұл доктордары кітары, нука кандидаттарын кітары, бұл иделек жонлары кітары, бейлерін саналарын үлдестенлер, кенелер сыналарын ұлаларығар. Бүгін олонқа ғыға болара номну тұғын күн қалла. Онан тәриячілер бұғырдық ұғық ұтылы неніне мұстан олықтақтырға күз көме болалар, өз санат түнен сөпті қайысқан тобыларға бәйлерін бай опыттарыттан үлестерлер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.